Tere tulemast Transiiti 62. väravas. Ehk siis Human Designi keeles võib öelda, et sellel nädalal on fookuses detailid ja pisiasjad. Ja esimene soovitus sulle siit kohe ongi see, et oska eristada olulist ebaolulisest. Arvesta sellega, et nii sina kui ka teised inimesed sinu ümber võivad sel nädalal muutuda ebatavaliselt täpseks ja tähelepanelikuks. Erinevate detailide ja puuduste osas tegemist on kollektiivse loogikaga ehk siis kõrikeskuse aktivatsiooniga, mis väljendab loogikat. Ja teadupärast loogika kipub olema kriitiline ja värav 62-ga on hästi oluline endal kõigepealt sisekõnes silma peal hoida. Kui sa vähegi saad, väldi enda kritiseerimist, väldi igasuguste pisiasjade kallal nokkimist. Jah, tõenäoliselt sa võid leida oma peast halli karva näost mingisuguse kortsu, võib-olla kusagilt leiad mingisuguse kleidi küljest lahtise niidi, kas see on päriselt oluline, kas elu jääb selle pärast seisma. Ehk siis väldi kriitikat, erista olulist ebaolulisest, ole hästi mõistav, kui sa puutud kokku inimestega, kes muutuvad praegu hästi selliseks tähenärijalikuks. Ja enda puhul pea silmas ka seda, et tegelikult loogika peab teenima avatud südant. Ja kui me kasutame loogikat ilma empaatiata, siis me jääme ainult hinnangute, arvamuste ja hukkamõistu juurde. Ja ka siis, kui me väljendame midagi hästi edasiviivat või siis juhime kellegi tähelepanu mingisugustele puudustele või ebatäiustele. Ja kui see teine inimene ei ole avatud, ei ole küsinud seda arvamust või parandusettepanekut, siis see teeb talle haiget. Ehk siis tegelikult igasugune küsimata kriitika praegu, eriti sellel nädalal, ei ole teretulnud ja seda on ülihea vältida nii enda kui siis ka teise inimese heaolu seisukohast. Aga mida praegu täiega tasub teha, on hinnangu vabalt, empaatiliselt ja mõistvalt suunata see hästi tähelepanelik pilk sisemaailma suunas. Sa võid sellel nädalal ülihästi pihta saada mingisugusele alateadlikule loole, mingisugusele seosele, mingisugusele korduvale mustrile, mingisugusele väikesele pisiasjale, mis paneb kogu aeg mingi samalaadse ratta käima. Ehk siis sul on tegelikult sel nädalal võimalik ületada mingisugune korduvus ja teha imepisike väike samm parema, tervema, terviklikuma, kergema homse suunas. Genius is in the details. Ehk siis teinekord me ei oska päris täpselt hinnata seda, kui suurt mõju võivad omada väikesed tillukesed sammud ja tillukesed muutused. Ja milline on tegelikult väikeste pisiasjadel ajas kogunev liitintress.